masihud dajjal a ku kuma na ranke membe memba batukan kan a tseren fitnoba membe mati na banko ya kan kabirin alayi adam da fajen alkiya malogun an na biyu be masilin ziroke laman tollale ni masihud dajjal la kola mati a kafan kuma ni ka da ma'alalde faniya kan a nin ga mulfilin de ke la ko nin a ya dara fin da bal kono dan alfe in se lo al fe nga ban nin a nun ko ban na fin dafa na je ala be tara al mu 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 ta ala fe ala be lo le fe wa man ku kono a kewalem a be ne a be sutiyarin a balo be waralin a be siyarin nyim be safarin a nya tema Kafir momo ya lunko misili mole i ka la soodila i kara daban iman karan ban na misili ma'uludi igba a soodila kaafir wale ma di. yin bala ma n kudu olukonu a yankili ya lullu wala ya tutula yankili n nabala e eh, me ma'amuwa ya abuka wulu. an dabe fintila a larafin tobekila alkyamaru lunga tamansir ballad an yahudu fintila alya'udu tawar wula wale ba gulala al miliyaninku asibu hannu alya'udu wa arab asita je bai shamini iraq pkkruiinbarimlikoou lkatarlori pru kblioto a sina yamarooke smake samasinake feolu ye fali dafeŋolu ye domoroo ke balukendike dafeosidomoroo ke konolu yfaydula be fanindio bekkukofidokl lafitino sina finti moolu ka ani moodoo sina be

enma alayintanka masihi dajal la fitinooma kaatu fitina baale me ye a loŋ ko añun fitinoo tina hadamadiŋol kaŋ fo jannin duniyaa be kiirila